ñan television. Epaak tok ñan rūkaki eo an kōjjeṃḷọk in, Tony Ṃaṃa. Maroñ bwe jen eṃṃootata kab kaṃṃoolol aolep ilo kōn roñ iaan Jetōb im bar roñ. Ebuñ etaake, ajri ro, ijo ko, ijo ko. Im ilo etan baba, im kōtmān eo jeṇ, ej bwe en bōktok naan eo ālik ṃokta jān an rūkaki Denise Rosa. Juon alen, kaṃṃoolol aolep ro raar kobatok ilo iien in. Ij kōnono ijin ilo etan baaṃle in im eḷaptata ḷeo jeiū Gordon me ear maroñ kobatok. Koṃjeel ri-tōl eo, kijjien mour in kanniōk, ear maroñ kobatok. Ak ij kaṃṃoolol aolep baaṃle kein ro ajri rein nejū, ro nejin Gordon im Jubin im aolep member ro Beverly im baaṃle eo aer. Inaaj ḷōmṇak ilo jar eo aō im ba kaṃṃoolol in aer aolep. Ñan koṃ ro raar likūt iien ko aer aolep im bōktok iien in ñan baaṃle kein ro bar juon alen ij kaṃṃoolol koṃ aolep kōn men ko koṃ ar jipañ kaki ilo jabdewōt wāween. Jej maroñ ba kōn e, ej ba ḷọk ḷọk juon iiō ilo ad kōṃṃan men in bwe ij kwaḷọk kaṃṃoolol in koṃ aolep ioon rainin, nejū im jibū, im koba Beverly im baaṃle eo an bar juon. Kōm aolep im lewōj kaṃṃoolol koṃ aolep kōn ami kar kobatok ilo iien in bōktok būroṃōj in ñan kapeḷḷọk bwe ej jelōt kajjojo ilo tōre. Ak ejjeḷọk bar juon men eḷap in ba, aolep rein rej lewōj aer kaṃṃoolol koṃ kōn jipañ ko ami, im bar likūt iien ko ami raorōk ñan ami kobatok ilo iien in me rej ilo kabuñ būroṃōj in ilo tōre. Koṃ kanooj in eṃṃool.